Angelo Agrizi akavelanga kwinkundla yamatyala obukrelelemnqa bezimali. Igqwetha lakhe lithe thaca incwadi kagqirha engqina ukuba akaphilanga, ukanti abo atyholwa nabo kwityala lobuqhetseba bethenda yi-1.8 billion rand uLinda Mthi, Patrick Gillingham no-Andries van Tonder bavele nje ithutyana phambi kokuba ityala limiselwe uFebruwari wonyaka ozayo. The documentation, the evidence is quite voluminous. Looking at the periods in which we investigated, looking at the paper trails, looking at the financial transactions that actually took place. So the defense then requested further time to study the docket to actually familiarize themselves with the voluminous documentation that we have provided. Esi sine sityholwa ngobuqhetseba bethenda eyanikezwa ibusasa esele iyi-African Global Operations ngoku. Iikhontraka zale tenda ziquka ukufakelwa kweekhamera ze-CCTV phakathi kwezinye. Amagqwetha ka-Angelo Agrizi athi kuza kuthatha ixesha phambi kokuba banikwe usuku lovavanyo tyala njengoko besithi kukho imiba ekufuneka iqwalaselwe. No, there definitely won't be a trial date. That the viewers must know. No trial date at all. It's still going to be a long time till this matter gets to trial, and we've got to deal with all the interlocutories and all the procedural stuff before you fix a trial date. Because really what happened here, from what I can see, is I don't know how, where or who gave the instruction to arrest, but when they arrested, there'd been no investigation. Inkundla ithi umsila wengwe owakhutshelwa uAzizi ngo-Okthobha awuzukusebenza de kube ngumhla wokuvela kwakhe enkundleni olandelayo.